Azul fell-awen. Voilà, bɣiɣ kan ad partagiɣ une petite vidéo yid-wen. Parce que j'espère bien ayen i sliɣ tura d lekdeb. Sliɣ belli yiwet deg teqcicin-nni, anda tetteddu une vidéo, teẓram, tetteddu une vidéo ussan-agi deg les réseaux sociaux, ɣef kra n teqcicin daxel la cité universitaire swant. Et espérons bien d lekdeb, les réseaux sociaux heddren belli attan temmut yiwet deg teqcicin-nni anda tenɣa iman-is. Et d lḥaǧa qui va pas nous surprendre, connaissant timetti n dagla-nneɣ, connaissant notre société, aql-aɣ nessen akkit anda nettidir. Ḥaǧa tamenzut i fi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ. Ayen xedment teqcicin-agi-nni vis-à-vis de la loi, c'est que normal. Uɣent-d la boisson alcoolisée, swant-tt. Ayagi-nni d ayen ixeddmen akkit medden. Donc, idépassi yiwen 18 ans, yezmer ad iruḥ dans un dépôt, ad d-yawi la boisson. Lḥaǧa tis snat, elles ne sont pas les seules à consommer l'alcool deg les cités universitaires. D tiqcicin neɣ d arrac. Le problème, il se pose où ? Le problème, c'est le fait que tiqcicin swant, la société ur tent-treḥḥem ara, teɣli fell-asent. Et pourtant, aṭas n teqcicin i yessen. Plus que ça, i warrac, mi ara swen, ça pose aucun problème. Pourtant, les effets de l'alcool, sɛan, en fait, les effets-nsen, d ssekra i ttprovokin ama i urgaz ama i tmeṭṭut. Iwacu aqcic ma yeswa, nṭerṭeg, ṭixer-as kan, meẓẓi et tout, mais taqcict ma teswa d lɛib? Ḥaǧa tis snat, i yellan plus grave, le problème, c'est pas le fait que tiqcicin-agi swant. Le problème, anwa i yessufɣen la vidéo. Akka d-iniɣ i teqcicin-agi-nni. J'espère belli même tagi d lekdeb ur temmut ara. Ma temmut, d ayen i yellan. Ad d-iniɣ i tid i d-iqqimen, neɣ i les familles-nsent. Anda ad ruḥen ad déposen plainte, tin i yewwin la vidéo-agi-nni, iferq-itt, neɣ izzuzer-itt. Ils doivent déposer plainte, belli la personne-agi-nni, elle doit payer. Elle doit payer le fait que tessufeɣ une intimité. Le fait qu'elle expose tiqcicin-agi-nni i lmut. Parce que nous sommes dans une société archaïque, dans une société au lieu d'aider quelqu'un dans des moments difficiles, yecban wigi-nni, surtout les familles les plus proches. Ama c'est le père, neɣ c'est le frère. Ttḥessisen, ah, weltma-k, d acu i texdem, et tout. Dans les sociétés i ifehmen, i yessnen d acu d la vie, ẓran la tranche d'âge-agi-nni tuɛer, ils essayent de gagner la personne-nni. De gagner la personne-nni, belli ce sont des erreurs. Ulac anwa ur t-ixeddmen ara deg la vie. C'est des êtres humains. Kuni dagi nnif, quitte ad tt-ineɣ, ad yekkes une vie, zeɛma teǧǧa-tt pour sauver l'honneur de la famille. L'honneur de la famille, il est dans la vie. Ma d agla taqcict-agi-nni, nɛawen-itt i wakken ad tizmir, elle va faire face. Même teffeɣ la vidéo-agi-nni, maɛlic, on va continuer la vie. Ça arrive. Lukan d aqcic, normal. Mais taqcict meskint, elle va subir l'acharnement n tmetti, la société akkit. Neẓra belli, smeḥt-iyi. Neẓra belli les cités universitaires, Tessen akk, ama d tiqcicin ama d arrac. Aṭas i itessen. C'est quelque chose de normal. Nous ne sommes pas le seul pays i iḍerru wannect-agi. Deg Fransa, deg Marikan, deg les pays asiatiques, deg l'Australie, deg l'Afrique. Tessen akk, c'est une tranche d'âge, ttɛicin-tt-id. Texleḍ cwiya l'adolescence et tout, ttruḥun à l'université. On n'encourage pas annect-agi-nni, mais ça arrive, ça arrive. Mais est-ce que ilaq ad txellṣen s tudert n dagna-nsen? Est-ce que ilaq ad temmet teqcict parce que tban-d une vidéo anda tsess i warrac? Xaṭer le problème dagi, c'est de, anda ad nẓer, nous sommes dans une société patriarcale. Anda toujours d argaz ara iḥekmen, argaz ayen yexdem yecbeḥ, ayen texdem tmeṭṭut ur yecbiḥ ara. Tiqcicin-agi msakit, elles sont des victimes, les réseaux sociaux. Le seul tort i xedment anda filmint iman-nsent. Xaṭer tiyiḍ, aṭas i itessen ur ttfilmint ara iman-nsent. Aṭas daɣen les jeunes ssen ur ttfilmin ara iman-nsen. On doit pas s'exposer. Mais win i ten-yexposin deg les réseaux sociaux, il a exposé toute leur famille. Xaṭer nekkni, nous sommes dans une société, neqqar s l'anglais shame and honor. Anda tebna kulci yebna f nnif d lḥerma. Almi nettu belli nnif d lḥerma ur ilaq ara ad yawi tudert. Ilaq ad nɛiwen ɣef ddemma n wayagi-nni, widak i yettsirkulin les vidéos-agi-nni ad ḥebsen. Widak i d-ikettben deg les groupes-nni, tikwal il y a des groupes de 100 000 personnes, oh, tigi wwint-aɣ-d lɛar et tout. Ah ouais, kunwi lukan ad truḥem ar Fransa, ad truḥem ar anda nniḍen, d aya i tettnadim. Dagi msakit tiqcicin ɛacent-d un moment de délire akken i qqaren akkenni, d ayen i yellan, et tout, elles doivent être condamnées. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Ma llan les avocats i izemren ad ɛiwnen les familles-agi-nni, ma llan daɣen les psychologues i izemren ad ruḥen ad contactin les familles-agi-nni deg sser, i wakken ad ɛiwnen tiqcicin-agi, i wakken ad kemmlent l'université n dagla-nsent, i wakken la vie-nsent ur tḥebbes ara dagi-nni, i wakken ad d-nini aql-aɣ yid-nsent, i wakken ayagi-nni i yeḍran akkagi-nni ad t-ttun medden, la vie-nkent teɣleb ayagi-nni. Tanemmirt-nwen.